God aften. Maanna ulluni makkunani eqqartorneqartaqisut sammilaassavagut maani inunnik qaaqqusaqarluta. Aviisitigut raatiukkullu tusartarpagut assigiinngitsukkuttaaq tassa kalaallinngooq piniagassarpassuusimagaluartut nungukkiartuaaleqaat. Ingammik appat, mitit, imeqqutaallat aammalu qilalukkat qaqortat eqqarsaatigalugit. Akerliusut oqallaaraat qallunaasiinngooq aamma piniarneq nalugissorsuullugu malittariassanik sananiarsarilersut. Piniarnermut allagartallit 2700-usut allatut isumataartikkuminaaqisut oqaatigineqartarpoq. Aammalu politikerit qinigaanngitsooqinagamik piniartut qunugalugit. Suleqatitta Pik Josefsenip Kalaaliaqqat tassa Nuup eqqaani, Nuummi kanani Kalaaliaqqami assilisimasai maannakkut takulaariartigit. Uanga tassa taanna pillugu appani imaattarpunga. Ippassaanikkut naggataalermata. Pualasoortunnginnatta ukiumut iluamik. Tassa arferparpassuit tamakku timmissat nerisassaralugit nunguavaat. Puisillu puallanngitsooraat ilai. Tassa taamaappoq. Nalunngisaqarpunga Nuup eqqaani manneqarfinni taama appanik. Kisianni oqaatiginanngilanga mannissarniaqinama. Makku manneeqqat ilaa. Maanna Narsaq kitaani angalagaangatta imaat. Soorlu umiatsiaaqqami. Terianniarpassuit tassa tasamaaniipput. Tassa tamakkuujukkut inuit pinnatik terianniat nerisarigaat ikaaqattaartut qeqertanut. Piniartortat suna inuuniutigissavaat killilersulerpatigit. Taamaminnguaq pisassippatigit naak inuunermini ilaa motoriarunik. Taavalu benzinakkunni tassa suna akigissavaat taamatut killilersuigaluaruni. Killilersuisoqartariaqarpa? Asukiaq. Tamanna akiuminaatsippara kisianni tassa Nuup eqqaani apparpassuarnik peqartarpoq. Appanniaraangatta soorunami sila apeqqutaasarluni taava isumaqarpunga appat ikiliartunngitsut Nuup eqqaaniittartut. Killilersuivallaalaaraluarput. Ila timmiaqartorujussuugami. Aamma ingasaannagu. Ila aalisartuaqqat, tassa umiatsiaararsuutit massakkut. Ima, kalaaliaqqamukarlu. Imatut susassaalaqarpasikkamik. Tassami apparpassuaqarpoq avaterput ulikkaavillu. Timmissat piniarneqarnerat killilersuiffigineqartariaqarpa? Ja, isumaqarpunga taamaaliortariaqartoq. Soormi taava? Ikiliartornermi piinnarlugu. Appat eqqarsaatigalugit. Ikiliartornerup isumaga naapertorlugu ikiliartornera malunnarami ukiuni kingullerni. Pingaartumik maani Nuup eqqaani. Oqaatigineqartarpoq sunngiffimminni piniartartut amerliartuinnartut, tassa inuussutissarsiutigalugu umiatsiaararsortartunut sanilliullugit. Killilersuineq atuutilissappat kikkut eqqorneqartariaqarpat? Tassa aalisartuaqqat eqqorneqartariaqanngikkaluarpoq, sunngiffimminni pinialuttartut akissarsiortuupput nunami. Akissarsioriaqarput. Aamma pisiniarsinnaapput. Uku aalisartut, umiatsiaararsortut eqqorneqartariaqanngikkaluarput. Taava maanna pulaartugut ilisaritilaariartigit siullermik Titus Egede Nuummi tapertaralugu piniartartut aalisartartullu peqatigiiffianneersoq. Taava Adam Dahl KNAPK-minngaanneersoq. Arnartaat Amalie Jessen inuussutissarsiornermut pisortaqarfimmi pisortap tullia. Taava Vittus Nielsen aalisarnermik piniarnermillu nakkutilliisoq. Kingullerlu tassaalluni Lars Rasmussen Nuummi piniartut aalisartullu peqatigiiffianneersoq. Siullermik immaqa Tittu aperilaartugukkit tusaavat uani arnaq kingulleq apersorneqartoq oqartoq. Immaqa eqqorneqartariaqartut tassaasut aalisartut, uku aalisartut piniartullu eqqorneqaratik allat eqqorneqartariaqartut soorlu taama nipilimmik. Illit tapertaralugu piniartutut qanoq isumaqarfigaajuk taama oqarnera? Uanga nalunngilarput killilersorneqartorujussuulluta. Aallarutta quleraarsinnaavugut appanik, piternillu aamma taamatut killilersugaavugut. Tamanna akuerisimavarput. Taamaattumik annerusumik eqqorneqarnissarput kissaatiginngilarput. Qanormi soorlu illit Aata Meeraq, Adam Dahl. Qanoq isumaqarfigaat taanna? Takuat maannakkut pissutsit piviusut qiviarutsigit. Aammalu ukua piniarnermi allagartat Kangerlussuarmi umiatsiaararsortut isumasioqatigiinneranni pisortaqarfimminngaanniit saqqummiutat. Tassa saniatigooralugu piniartartut 7200 sinneqarput. Tassa naammassinnissimasut taakkulu tamarmik nassiunneqarsimasut. Kisiannili maannakkut piniarnermik aalisarnermillu inuutissarsiuteqavissut. Piniarnermi naammassinnissimasut 2000 sinneqalaarput, 2283. Kiitsi eqqortut taassagaanni. Taakkuinnaalluunniit takutippaat saniatigooralugu piniartartut qanoq amerlatigilersimasut, amerlanerutigilersimasut. Aamma tupigusuutigisinnaanngilara inuutissarsiutigivillugu inuutissarsiuteqartut ullumikkut killiffipput eqqarsaatigalugu. Suut tamarmik killilersugaajartorfianni namminneq inuuinnarumallutik salliutinneqarnissartik kissaatigissappassuk. Vittu, qanoq eqqortikkuminaappat tamakkua malittarisassat inatsit ulluinnarni suliassinni tamakku piniartut aammalu ukua tapertaralugu piniartartut nakkutiginiarlugit, qanoq ippa? Tassa piniakkanik killilersuinermi mutunngillugu nakkutilliinitsinni imaat miserratigissanngilarput imaat ilaatigut nakkutigiuminaallisarput. Pissutigalugu piniakkat killillit killilersugaasullu ilaanneeriarlutik pisassat sinnerlugit imaluunniit allatut oqaatigalugu qaangerujussuarlutik killilittanik pisaqartuartarnerat isertuussinnaanngilarput. Larsi, ulluinnarni ilaasortasi nalunngilaat ilaatigut sinnerujussuarlugu pisaqartarlutik. Oqaloqatigiissutigisarpisi tamakku? Qanoq isumaqarput sinnerujussuarlugu tassami killiligaanngilagut uagut qanorlu amerlasuunik pisaqarsinnaanermut taanna erseqqissaatigilaarlara. Kisianni tassa piniartarput ullormut tunisinnaasatik naatsorsuutigalugu taavalu aningaasartuutitik taakku matunissaat. Taakku taannarpiaq naatsorsuutigalugu pisassaminik killiliisartut. Imaanngilaq pisaqarniinnarlutik killeqanngitsorsuarmik piniartartut. Taamaaqqajanngilagut. Amalia, oqaatigineqartarpoq ilaatigut soorlu ullormut tikiuttaraat apparparujorujussuit ilaatigut allaat tunineqarsinnaajunnaarlutik aqaguani aatsaat immaqa tunineqarsinnaasut pisoqaligaangata aamma qanoq iliortarsimanerpaat allaat sugaqartarpugut iginneqartartut. Tamakku eqqarsaatigalugu malitsitsiniarneq una ajornakusooqinersoq. Tassa malitsitsiniarneq ajornakusuussaaq, nunarput sineriartooq taavalu nakkutilliisut arfineq-pingasut ikiortaallu 12-iinnaatillugit. Kiisalu sunngiffimmi pinialuttartut aatsaannguaq taasattut soorlu 7000 sinneqartut siorna 8000 missaanniipput. Taavalu aamma taassuma saniatigut inuussutissarsiutigalugu piniarnermik allagartallit aamma 2500 tungaanernissaq uanga ilimagaara ukioq manna ukiup naappat. Tassa tamakkua nakkutiginiarneri peqqutaallutik malitsitsiniarneq aamma ajornakusoorsinnaavoq. Ingammik soorlu eqqarsaatigalugu sunngiffimmi pinialuttartut aallarneq ataaseq quleraarsinnaatitaapput. Taava taanna apeqqut saqqummertuartarpoq imatut ilillugu. Taavami qulinik pisaqariarlunga angerlaateriarlugit aallaqqikkuma aamma quleraaqqissinnaavunga ilaa. Taakkua immaqa piviusumik pineq ajoraluartut kisianni periarfissaavoq taanna. Malitsikkuminaalaartorujussuupput malittarisassat taakku. Tittu. Tamanna ilumoorpa? Atorneqartarpa? Uanga naluara atorneqartarnersoq. Kisianni tassa uagut ilaasortarinngisatsinni nalunngilarput sinniisoqartartoq pisassanik. Kisianni uagut ilaasortagut taamaaliunngisaannarput. Taamaaliunngisaannarput takuat erseqqissumik oqarputit tassani. Ilissi tungissinninngaanniimmi tamakku eqquutsinniarneqartarpat aamma killilersuinneqartut? Takuat pinngortitaq nammineq nunatta pinngortitaq periarfissaqartitaq atorlugit imminut killilersuineq atuuttorujussuuarpoq. Taamaattumik ukua appanut assigisaannullu allagartat imaluunniit killilersuinerit eqqarsaatigissagaanni imminut killilersuineqarpoq. Ilaatigut nalunngilarput Ukiup qanoq ilinera apeqqutaalluni ukiorluusimanersoq imaluunniit upernajaarnerusimanersoq tamakku eqqarsaatigalugit avannarpariartortilluta appat piniagaaffii piffii ilaanni inortuisarput. Ilaatigut soorlu Upernavikkut eqqarsaatigissagaanni Diskobutsi. Piniagaaffissaat qaangiutereeraluartut aatsaat sikkuerneratigut appat avannamut ingerlaaqqittarput. Tassani immini piniarnermi inuutissarsiuteqavissut eqqarsaatigalugit killilersuineqareerpoq. Taamaattumik ukua aallaqqaataani takusakka eqqarsaatigalugit soorlu aamma illit oqartutit, biologit imatut oqalukkaluartut upperineqanngitsut. Uani pineqarsimannguatsiarput annertunerusumik ineqarfiit avannaani eqqartorneqartut, appat imaluunniit timmissat allat ineqarfii ikilillutilluunniit ineqarfitik qimakkaangatigit allamullu nuullutik, tassa immaqa biologit isumaqalertannguatsiarput suut tamarmik nungukkiartortut. Kisianni tassa aamma timmissat nerisatik malittaralugit ingerlaartuugamik suulluunniit uumasut, nerisatik malittaralugit ingerlaartuugamik soorunami nerisareersuutertik aallaavigalugu sineriarujorujussuatsinni isorartuumi tamanna, uagut piniarnermi inuutissarsiuteqartugut nalunngilarput illikaasartut ukiut ilaanni annertuneroqalutik suulluunniit piniakkat suugaluartulluunniit taamaapput. Amalia, tamanna tassa upperiinnavillugu ingerlasariaqassaagut imaluunniit qanoq? Tassa taakkua biologit kiisalu piniartut allallu atuisut ilisimasaat taakkua arlaatigut apuuffeqartariaqarput. Aamma uanga isumaqarpunga biologit tusaanngitsuusaaginnarsinnaanngikkigut aamma illuatungaatigut imaluunniit aappaatigut piniartut aamma tusaasariaqarpagut, arlaatigut apuuffeqartariaqarpoq. Kisianni una pingaarnersaavoq nungukkiartuutaanngitsumik atuinissaq. Kiisalu aamma meeqqatta meerai pissaqarniassammata. Soorlu mianersortumik immaqa iliuuseqartoqartariaqarpoq arlaatigut. Maannakkut ukua eqqartukkut ataatsimeerukkatsigit soorlu uumasut assigiinngitsukkuutaat. Uani isiginnaatsiakkatsinni aamma isumaqarpunga arnaq arlaat oqartoq. Tamakku terianniat nungusaasuusut imeqqutaallanik. Illit maluginiartarpit terianniaqaqisoq misissuiartoraangavit? Tassa ima Nuup eqqaani soorlu assersuutigalugu aamma naajat ineqarfiini qeqertat terianniaqaleraangata piartumik timmissat qimattarpaat. Aasaq manna Nuup Kangerluani qeqertannguami taamatut malugisaqarpugut ima misissuisarnitsinni. Siorna naajalerujussuaq. Taava terianniaq takkussimammat tassa upernaaq manniliorfiup nalaani naajaqanngingajavippoq. Aamma imeqqutaallat tassunga manniliortaraluartut ima manniliunngitsoorput. Takuuk nappaasaannguatsiarasi Tittu. Aamma uagut tamanna malugisimaqaarput. Soorlu assersuutigalugu uanga meeraagallarama Narsaq kitaa timmiarparpassuarnik ulikkaarpoq. Maannakkullu terianniat takkummata timmiaruppoq. Mitit imeqqutaallat tamakkua tammakarput. Aammalu nalunngilarput naajarluit mannittorluartuusut. Tamakku aamma nungusaasuupput. Siornatigut kisianni aamma tassa tamakku uumasut uumasuupput. Siornatigut nungusaasimanngimmat, Amalia? Soorunami aamma pinngortitaq qanoq issusaa apeqqutaasimassaaq, malunnarporli ukiuni kingullerni immaqa 2025-ni teknikkikkut atortorissaarutit, soorlu angallatit sukkasuuliat imaluunniit aallaasit imaluunniit allat atortut pigissaaraluttuinnartilluta tamakkua piniakkanut aamma eqquisartut. Tassa taanna naluneqanngilaq assersuutigiinnarlugu kommunini ileqqoreqqusani imaat malittarisassiuussisoqarnikuuvoq 60-70-ikkunni, motorit amerliartuinnalermata soorlu kangerluup ilaanni atoqqusaajunnaartutut inissinneqarlutik. Tassa tamakku akornutersuutitut malugineqarmata taamatut pisoqarpoq. Taavalu aamma massakkut apuutipallassinnaagatta sumulluunniit. Taamaattumik pisariaqarpoq arlaatigut iliuuseqartoqartariaqartoq. iliuuseqartoqassappat, Lars, illit qanoq iliuuseqartoqarnissaa eqqarsaatigisimaviuk? Suna timmissanut atatillugu soorlu mannaliorfiup nalaanni. Taanna eqqissimatinneqarnerunissaa assut aamma uagut pingaartipparput ingammik mitit maani sineriassuatsinni immaqa taamatut atsigisumik ikiliartornerani aamma oqariartuuteqartoqartillugu. Unami ilumoorpoq angallatit sukkatsinniarkiartornerata ilutigisaanik aamma uku angallatit oqartarpugut nunap iluatigut aqqutaat. Tassa siornatigut assersuutigiinnarlugu avannaatunngitsinniit satsissut. Taakkua meterparujorujussuit ineqarfiginikuusaat. Maannakkut ima angalaarfigineqartigilerput asuli mitit erninerisa nalaani, imaluunniit manniliornerisa nalaani. Aammami timmissat allat. Ima ingerlaarfigineqartigilerput ulloq unnuarlu kipinngitsumik ingerlaarfigineqalerput. Taamaalillutillu nipiliorpalummik tungiusimagisaannakkaminnik tusartualernerata kinguneraa, tassami sinneruttut qeqertat avallerpaaniilernikuupput erniorfigalugillu. Kisianni amerlanerpassuit allamut nuunnikuupput. Taamaattumik eqqarsaatigisariaqalerparput timmiaqassappat ingammik miternik. Aammami appat assigisaallu tamakku eqqarsaatigissagaanni arlaatigut aaqqiissutissamik ingerlartoqartariaqarpoq. Taanna biologit aammalu maani piniartut imminnut suleqatigiilernerat aamma iluamik kinguneqassappat tamanna eqqarsaatigilluaqqissaartariaqarpoq. Una ilanngutilaarlara maannakkut ulluni kingullerni oqassaajuartoq taanna timmissanik soqutigisaqaqatigiit, taanna immaqa Europaminngaanneersut taakku maani sinniisorisaasa oqallissaarutitut taanna immaqa taamatut nipilerlugu oqalunnerat. Immaqa imannak akerliartariaqaraluarpoq aamma sakkortuumik. Tassa piniartukkut asuli katilliillutik pinavianngillat piniakkaminnut sunulluunniit. Taamaattorli taakkua ammut piniartukkormiunut nikassaanerat unitsittariaqarpoq, arlaatigut qanillugu pinerpoq. Vittu, nappaasinua? Tassa uanga tunginninngaanniit oqaatigilaarniarlugu, piniarnermut aalisarnermut nakkutilliisutut sulinitsinni tunngavissaartitaagatta Namminersornerullutik Oqartussat peqqussutaat tunngavigalugu. Aamma suleriaatsitsinni suliassatta ilagivaat kommunit peqqussutaasa ima nakkutiginissaat atortinnissaallu. Taassuma saniatigut killilersuineqassappat appat mitillu mannissaqqusaanngereeramik. Taava allaqquttussaajunnaassaaq pisassat inummut tunngatillugu amerlassusilernerat qularnanngilaq taanna siunniunneqarumaartoq. Taamaattoqassappat. Una manninik katersisarneq soorlu Landstingimi allaat kingullermi akuersissutigineqarpoq katersinnaaneq ima amerlatigisunik. Unitsinneqarsinnaannginnami taanna. Katersisarneq taama assut nungusaanertut isigineqaraluttuinnartoq, Amalia. Inatsisartut aalajangiipput timmissat aalajangersimasut kisiisa mannissarfigineqalernissaannut inuussutissarsiutigalugu piniartut kalaaliminerniarfinni tuniniaasinnaanerat taanna kisiat pineqarpoq. Taavalu uanga isumaqarpunga aamma imaattoq timmissat ikiliartussanngippata piaqqiorfiini killilersuisoqartariaqartoq. Ukua killilersuutit atuutereersut saniatigut. Kisianni timmissat aalajangersimasuusariaqarput. Adam Dahl. Tassami paatsoorneqartariaqanngilaq uani apeqqutigisat timmissanik mannissarniartarneq. Tassani pineqarpoq taamaallaat naajat mannissarneqarsinnaasut taakkulu nungukkiartornissaannik oqaluttoqanngilaq aamma naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq nungukkiartortussaasut. Tassani pineqartut taanna erseqqissumik taasariaqartussat naajat kisimik tassani pineqarput. Mitit appalluunniit mannissaqqusaanngillat. Taanna Inatsisartut peqqussutaaneqarpoq. Taava aamma eqqaaneqarpoq. Ilaatigut aamma pisuutinneqartarlutik soorlu arferit aammalu puisit nerisassani atuivallaarnerat pissutigalugu allat ikiliartulersut. Tamakku uppernarpat? Adam. Tassa uanga una ilanngukkusuppara eqqarsaatigilissariaqarpoq aamma nunatsinni avataaniit tikiussuinerujussuaq nersutinneqaannik assigisaannillu taavalu maannakkut nunatsinni inuiaat 50.000, 55.000 missaaniittugut taakkua qimerloorutsigit aamma avataaniit nunatsinnut tikittut, takkuttut amerlaqimmata maannakkut taavalu timmissanik nerisaqarneq eqqarsaatigissagaanni isumaqarpunga ingasattajaarnerusoq timmissanik ungulerneqarlugit oqallinnermi imatut ilaatigut paasineqarmat. Taakkua nerisarineqangaaramik tungukkiartortut. Kisianni pissutsit piviusut uani inuiannut, inuiaqatigiinnut taama pingaaruteqartigisut inuiaqatigiit ilaannut. Tunngavia eqqortumik paasiniassagutsigu, biologit pissusilersuutaat taanna uanga qiviaqqajaaginnarpara kattuffiup tungaaninngaanniit pissutigalugu sakkortoqimmata tassa oqarneq. Oqaasii sunulluunniit massakkut tamanut atuummat qilalugaappata arferuppata allaagaluarpataluunniit nungutaalerput, nungutaalerput. Taanna isumaqarpunga taanna oqaaseq sakkortuallaartoq utertissallugu biologinut. Ilumoorpoq Larsi piniartunik taanna nikassaaneruallaarpoq aammalu inuiaat isumaqalissanngillat, piniartut tassaasut qanorluunniit toqoraaluunniit soqutiginninngitsut taamaaqqajaqqajanngilluinnarpoq. Aamma una eqqarsaatigisariaqarpoq soorunami annernassagaluarpalluunniit naalakkersuinikkut sukaterineq pissappat soorlu appat eqqarsaatigalugit. Taava siulliullugit kattuffiup tungaaninngaanniit kissaatigisassarpugut tassaavoq inuutissarsiutiginagu inuutissarsiuteqartut saniatigoralugu pinialuttartut taakkuusariaqarput eqqarsaatigisassat siulliit. Nappaasaq arlaqarami Vittu siulliuria. Uanga tunginninngaanniit tassa appanut tunngatillugu, piniartut kikkulluunniit nalunngilaat, nunatta pisuussutaat uumassusillit inuunerminni tunngavigilluinnarmatigit. Aamma taanna tunngavigalugu isumaqarpunga imaat. Killilersuineqalissappat illersugassat siulliit taakkuusariaqartut. 1980-ikkut ingerlaneranni, siullermik oqaatigilara nakkutilliisutut imaat suleriaaseq qimallatsialaarusukkakku. 80-ikkut ingerlaneranni piniarnermut nakkutilliisutut atorfeqanngikkallarama siulittuutigisimasarput maannakkut eqqukkami tassa, angallateqarpassuit amerlipilernerisigut imminnut aporaattarnerit maannakkut pilerput taamanikkut uagut imaat. Eqqasuutigalugu siulittuutigisimasarput. Tassa oqallinnerussuit allarneqaat maannakkut pilersariaqarput. Angallateqaat amerlaartortillugit kikkulluunniit sianigineqaratik qanorluunniit piniarsinnaasut imaat, takussaajuassapput. Piniakkanik assigiinngitsunut pinngitsooratik sunniuteqanngitsoortussaannginnamik. Amalia illit. Apeqqutinut uterfigerusulaarlugu una, uumasoqatiminnik tassami nerisaqaqatigiinneq taanna immami aamma atuuttoq soorlu eqqarsaatigalugu, massakkut aataat, Canada nunattallu akornanni, 5,2 millioniuneqarneqartut. Taakkua soorunami aamma aalisakkanut uagut iluaqutiginiakkatsinnut annertuumik sunniuteqarsimassapput. Kiisalu aamma soorlu timmissat nerisaannik aamma nerisaqartuugamik, allallu nerisaannik nerisaqartuullutik. Aamma arferit taamaapput. Arferit ukiorpassuarni annertuumik sakkortuumik killilersugaapput. Taamaattumik aamma amerliartorsimassapput. Taakkulu aamma aalisakkanik nerisaqartuullutik aamma timmissat nerisaannik. Taamaattumik nerisamikkut imminnut unammillutik, taamatut atuigunik, taava aamma imaassinnaavoq, appat imaluunniit allat timmissat nerisaannik nungukkiartuillutik, appat immaqa illuartissimagaat. Kisianni aamma taassuma saniatigut toqqortorsinnaanngilarput, atuisut tungaanninngaanniit aamma annertuumik massakkut atorneqartut, tassami piniarneqartartut. Ukua nerisaqaqatigiinnermut tunngasut pingaarutilerujussuuvoq iluamik, sukumiisumik paasissutissanik pissarsiffiginissaat. Soorlu arferit puisillu qanoq annertutigisumik aalisakkanik ullormut nerisaqartarpat qaammammut ukiumullu. Taakkua assut paaserusunnarpoq. Tittu. Tapertaralugu piniartartut aalisartartullu peqatigiiffiisa malittarisassaanik erseqqissumik allassimasut issualaarlara. piniagassat suugaluartulluunniit ikiliartuutaanngitsumik peqqissaarullugit piniarneqartarnissaannut suleqataanissaq. Aammalu eqqarsaatigisariaqarparput imaluunniit takuinnarsinnaavarput ukiuutillugu tapertaralugu piniartartut angallataat amerlanerpaarpaat nunamiittarput. Taamaattumik taanna oqaaserineqartartoq. Uagunngooq tapertaralugu piniartartut toqoraapiluttuuvugut, eqqunngilluinnaqqaqqissaarpoq. Taamaattumik angallatit marluk pingasulluunniit imaaniittarput. Isiginngitsuusaarneqartut taannaasarpoq. Ja, taava Larsi. Kilaarlugu imatut, soormi 1997 eqqarsaatigiinnarlugu saniatigooralugu pinialuttartut aamma uani allagartamut taaneqarmata. 69.000 sinnerlugit appanut pisaqarsimappat. Aamma taanna taalaariarlugu ukiuni makkunani imak tamakkua ajoqutigitigilerpagut maani eqqarsaatigalugu allaat puisinniartarput atorfissaqartinngilluinnakkaminnik taavalu uagut tunitsivissaraluatsinnut akeqanngitsumik agguaassarlutik. Puisaannaanngillat aamma timmissanik taamaapput. Aammalu timmissanik eqqaasoqartarnera aamma containerinut tamakkua saniatigooralugu piniartartut eqqartagaat, ippassaaginnannguaq aamma takutinneqarpoq uagutsinnut. Tamakkua eqqortuupput oqaatsit. Aata tulliutissaat akisinnaaviuk taanna taamatut eqqaasoqartarnerannut tunngasoq? Uanga tamakkuninnga tusagaqanngisaannarpunga aamma takusaqanngisaannarpunga, tamakkua sumik pissarsiarineqarsimanersut, uanga aamma taamatut paaserusukkaluaqaakka, pissutigalugu malittarisassatsinni erseqqissumik allassimammat ikiliartuutaanngitsumik peqqissaarullugillu piniarneqartarnissaat. Sumiguna oqaasersiasi tamakku imaluunniit takusartakkasi sumiguna pisuusut? Akipallalaarsinnaavit, Lars? Tassa uku appat pillugit taamatut ataatsimiititaliap pilersinneqarnerani biologininngaanniit saqqummiussat assitalerlugit saqqummiussat taakkua aamma ammaaliapput taamatut ilaagama aamma uppernarsarsinnaassavai. Assitalerlugit taakku takusagut. Oqaatigineqartillu taakkuusut saniatigooralugu imaluunniit nuannariinnarlugu pinialuttartuninngaanniit. Tassami una aamma imaattulaartigu aamma isumaqatigiissagunarpaagut. Peqatigiiffeqarput taakku Tittukkut. Kisianni aamma amerlasoorparujorujussuupput Tittup peqatigiiffiani ilaasortaanngitsut. Taamaagunarpoq. Aata, Aataminnguaq. Tassami Vittu sakkortukuluppallaaqimmat oqarfigisariaqarpara uanga piniartut, uanga inuussutissarsiutigivillugu ila atorfillit ataqqisarivakka. Naatsorsuutigigakku eqqarsarluaqqaarlutik atorfissaminnik ujasisimammata. Aamma naatsorsuutigaara uagut aalisarnermut piniarnermillu inuussutissarsiuteqartugut ilissitulli ataqqineqartariaqaratta. Aperilaarlugit Vittu. Ilissi ulluinnarni sulinissinni ukua ilaasortaasut tassa Tittukkut peqatigiiffiit ilaasortaasut ilaasortaanngitsullu akornanni maluginiagaqartarpisi aamma atuinerluisoqartoq? Tamarmik tassa malugisartakkagut tunngavigalugit aamma imaat saniatigooralugu pinialuttartut kikkorpiaaneri ilaasortat Tittukkunnut ilisimanngilakka. Kisianni aamma takusarpagut piniartut akornanni aamma taamaattoqartartut ajoraluartumik nutaanngilisoortitatik kalaaliaqqami allanilu eqqaavinut iginnartagaat takusarpagut. Tassa imaappoq nunatsinni atuisut tamarmik imaat tassuuna taamaaqataapput. Maria. Tassunga tunngatillugu Vittu oqaatigisaa uanga uppernarsisinnaassavakka. Tassa nakkutilliigaangamik nalunaarusiaat atuartaratsigit aamma Nuummiinnaanngitsoq. Sinerissami kommunini arlalinni nakkutilliisut. Uanga uku appat kisiisa eqqarsaatiginngilakka kisianni soorlu assersuutigalugu puisit neqaat. Aamma ammasumik. Umiatsiaararsortut pillugit isumasioqatigiinnissamut atatillugu saqqummerput soorlu Maniitsup Kommunianinngaanniit, allaat 10.000 tungaanut pisaqartarlutik taakkorpassuit akornanni puisit neqaat orsuilu iginnarneqartartut. Maniitsup kisimi taamaannginnami sinerissami ingammik soorlu immaqa amernik tuniniaaviusartunik soorlu Paamiut, Maniitsoq, Upernavik, immaqa Upernavimmi qimmiminnut nerukkaatissiarisarpaat kisianni kujasinnerusuni iluaqutissaannut iluamik tunnik ajortunik eqqaaneq. Assut ajuusaarnartumik pisarpoq taanna akuerineqarsinnaanngitsoq kisianni aamma peqqutaaqataasut ilagivaat nalunaqanngitsoq tunitsivissaaleqineq. Taamaattumik kaammattuutigineqartariaqarpoq puisinniartoqassaguni taava sapinngisamik eqqaanaveersaarnissaq. Adaminnguaq. Takuuk uanga uku appat aallaavigerusuppakka, aatsaannguaq oqaaseqarninni tikinnginnakku peqqussutit sakkortoqimmata appanut tunngatillugu. Aamma una Nuuk kisiat annerusumik aallaavigisinnaannginnatsigu. Uanga avannaa eqqarsaatiginerullugu assersuutigiinnarlugu Kitsissuarsummiu appat appanniaruni taavani appanniarnerup nalaani. Aasiannut Qeqertarsuarmut Ilulissanulluunniit tuniniaasinnaatitaanngilaq. Sakkortoorujussuugaarput taamaammat nungusaataasumik taamatut piniartutut appanniarnermi piniartut nungutsilernerani oqalunneq taanna tunngavia, tassa taanna uteqqajaajuarpara eqqunngitsortalerujussuummat taamaattumik uani pissutsit piviusut aallaavigissagutsigit eqqarsaatigisariaqarparput ukiuni tullerni aggersussani taakku eqqarsaatigissagaanni soorunami sukaterisoqassappat taanna immaqa naggataami oqaatigisariaqarpara piniartut eqqarneqarnissaat uanga kattuffiup tungaaninngaanniit akuersaarsinnaanngilara. Kisianni ukununnga Amaliap oqaatigisaanut puisinut, puisit amii tunisaapput ukioq 2000 tassa 110.000 missaani ammit Greenlandimi tunineqarsimappata taava soorunami neqaa amerlanertigut ajuusaarnaraluartumik tunitsivissaqanngilaq taanna uagut piniartut amernik tunisisartut aana pisuussutiginngilaat. Minnerpaakkulluunniit taanna piniartunut tutsinneqarsinnaanngilaq tassa tunitsivissaqannginnerup aammalu arlaatigut iliuuseqarsinnaannginnerup kingunerivaa taanna. Maannakkorpiaq Kujataani Nanortalimminngaanniit immaqa Aasiaat tikillugit umiatsiaararsorlutik inuutissarsiuteqartut ukiut makku saarulliit tammarnerata kingunerisaanik aningaasarsiorfiat tassatuaalersimavoq ameq. Kiallu tupigissavaa amiinnarmi inuutissarsiuteqartup puisitassani amiinnaa tunisussaagamiuk arlalinnik pisaqassappat. Taanna tupigineqarsinnaanngilaq. Taamaallaat taanna oqaatigeqqissavara piniartut neqaata igiinnartarnera minnerpaakkulluunniit pisuussutiginngilaat taanna. Tittu. Tapertaralugu piniartartunut suut tamarmik ajortut tutsinniarneqartarput. Tamanna ilisimaqaarput tusartarlugulu. Kisianni uppernarsisinnaanagu sooq taamatut isigineqartugut. Adam Dahlip sakkortunerarpaanga. Aamma uanga oqarluarsinnaavunga piniartunik peroriartorsimavunga. Taakkulu ataqqeqaakka. Aamma piniartunik peroriartorsimanera katassinnaanngilara. Kisianni uanga sulinermik inuutissarsiuteqarlunga, inuutissarsiuteqartuullunga tunuliaqutaqarpunga taakkulu illersugassaraakka. Sanioqqussinnaanngilakka, isumaqatiginngikkaluarukkilluunniit. Amalia. Uangaana una uterfigerusukkiga Larsip taasaa ukua soorlu uumasunik illersuiniaqatigiit kattuffiit imaluunniit peqatigiiffiit qanoq ulluni kingullerni iliuuseqarnersut sianigisassaavoq imaat suna tamaat taamaattutut oqaatigineqarnissaa. Tassa taamatut nipeqaramik, tassa suna tamarmi nungukkiartuutaasumik aallaaveqarluni atuisoqartoq. Taanna uanga isumaqarpunga oqallinnissamut immaqa qanormaa iluaqutaanavianngitsoq taamatut nipeqareerluni saqqummiisarneq. Kisiannili pisariaqarpoq eqqartussallugu imaat. Qanoruna ililluta pitsaasumut nungukkiartuutaanngitsumik atuinissaq anguniassagipput. Kisianni pisariaqartippagut uumasunik illersuiniarlutik suliniuteqartut. Immaqa tassami iluaqutissatut tiguinnassavagut. Kisianni imatut uanga siunnersuutigissavara oqallinneq ingerlali, nunatsinni qallunaatulli imaluunniit Europamiutulli oqallittariaaserput allaanerujussuuvoq. Taanna aamma eqqaamaneqartariaqarpoq. Soorlu NGO-nik taaneqartartut, assersuutigalugu Timmiaq imaluunniit Greenpeace-ikkut. Tamakkua suleriaasaat nunatsinni atorneqassaguni imaattoq tulluanngilaq, kisianni arlaatigut iluaqutissatut tigusinnaavagut aamma. Piffissaq naalerpoq, Laarsi. Taanna aamma oqaatigisaa ilumoorpoq. Una uanga uparuarniariga. Taamatut tusagassiuutitigut aamma qallunaat aviisiini taama sakkortutigisumik tusagassiinerat illuatungilerneqanngikkuni isumaqalertoqassaaq ilumut taamaattoq. Kisianni soorunami immitsinnut illersorniarnartut illersorniarnavianngilagut, aamma ileqqoqarnerput ukiorparujussuarni piniartunik siuaasartugut, taama siuaasagut taama iluarsimanngisaannarmata. Aajunalu pingaarnertut uanga taajumassavara tassalu makkua piniakkat assigiinngitsut killilersukkat. Ullumikkut arferit kisimik pinatik sinneri killilersukkat aamma saniatigooralugukkuni pisarineqarsinnaapput. Killilersuineq taama sakkortutigisoq siunissami ingerlatiinnarniarneqartoq paasinarsereerpoq. Piniartut aalisartullu inuuniutiminnik annaasaqassanngippata una eqqarsaatigineqalersinnaannginnerluni tamakkua piniakkat killilersukkat piniartunuinnaq taamaallaat tutsineqarsinnaanngornissaat. Tassa oqallinnermi tassunga aamma ilaalluarsinnaasoq. Tassa maannakkut naammassinialissavarput. Kalaallit piniartuujunnaariartuaarnerat soorlu aamma uagut nassuerutigerumaneq ajoripput. Massa amerlanerpaat imarmik maannakkut piniartuujunnaaraluarluta. Naatsukkullu taanna aap imajunnaakka. Amalia. Tassami malunnarpoq uku allagartat sunngiffimmi pinialuttartut, uku TPAK kisiisa eqqarsaatiginagit kisianni tamakkiisumik sunngiffimmi pinialuttartut allagartanik qinnuteqartartut 8000 missaanniittarput. Taavalu inuussutissarsiutigalugu piniarnermik allagartanik qinnuteqartartut 2500 missaanni ikiliartorlutillu. Taanna ersiut tassa erseqqaarsoq, piniarnermi inuussutissarsiuteqarneq annikilliartortoq. Larsi, naatsunnguaq. Aalisartut piniartullu inuussutissarsiuteqassagaanni piumasarineqarpoq piniartut allagartaqarnissaq. Taamaattumik taakkua ikiliartornerat aappaatigullu tupinnarpallaanngilaq. Kisianni oqaasereerikkatta taanna innersuutigerusuppara ilumut, ilumoorpoq piniartuujumaannarlutik piniartoqarpallaalerpoq maannakkut. Ilaatigullu suli ikkatittut isigineqalerluni. Adam. Arlalinnik peqquteqarpoq. Piniarnermut allagartat maannakkut atuuttut pissarsiariniarnerat annertoorujussuarmik piumasaqaatitaqarpoq. Taakkulu eqqortinniassagaanni ilaatigut aningaasarsiat peqqutaallutik. Siusinnerusukkut pingasunni assigiinngitsunik allagartaqarpugut tamatumalu nalaani amerlasoorujussuupput. Aamma eqqaamasariaqarparput piniartoqarfissuit marluk Uummannap Upernavillu massakkut aalisartoqarfissuanngorsimapput. Taamaattumik tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit piniartutut ikiliartorneq soorunami immaqa apeqquserneqarsinnaavoq. Ajoraluartumik piffissaarupput. Tassa qutsavigaakka maanga aggersimassiullermik Larsi Rasmussen, taava Vittus Nielsen, Amalia Jessen, Adam Dahl aammalu Titus Egede. Qujanaq.